Wiecie, pora dni temu nazad był u mnie ksiądz na kolędzie. A są my w mojej paradnej izbie. Kaj stoi ten bifej. Podziwał się na ten bifej, na mnie i się mnie spytał. Ten bifej to z biedy czy z fantazji? Nie wiedziałach, co mu powiedzieć. Wiedziałach, że z fantazji. U mnie doma stał taki bifej, ale moje ojce, jak nastały te nowomodne meblościanki, bez żolu go porąbali, wyciepali na hasiok. I ja znalazłam taki bifej na Allegro, no toż to była ruina. Kupiłach się go, przytargała, ale wcześniej kupiłach się takie specjalne uchwyty, jak się tam podziwocie, te łyżeczki, widelce. Dobrze zrobiła, bo one tyle kosztowały wiele ten bifej. Ja by ten bifej 100 razy sama wyciepała, bo ja go sama odnowiała i to była ciężka robota. No ale teraz, jak przed nim stoicie, to widzicie, że ja mu przywróciła taki wygląd, jak ten bifej, co był u mnie doma. I tak się dziwą na niego i mi się wspominają rozmaite historie z mojego domu rodzinnego. I chcę wam trochę o tym porozprawiać. Pięknie was zaproszę.